Adeptus Timor-Leste sente kontente hafoin Arjentina manán ho skor 2 a 1 kontra Austrália iha jogu 16 melhores, hodi hakat ba oitavu melhores. Sábadu, loron 3 fulan Dezembru, tinan 2022, dala ida tan Arjentina halo fans Timor-Leste kontente iha jogu Copa Mundial ne'ebé realiza iha Qatar. Iha jogu primeira parte, Arjentina halo kedas presaun ba Austrália. Nune'e iha minutu 35, Arjentina hatama golu primeiru husi jogadór Lionel Messi. Simu tiha golu ida, Austrália koko halo kontra-atake. Maibé to'o apitu naruk sinál jogu primeira parte remata, Arjentina lidera nafatin jogu ho skor 1 a 0. Rezultadu jogu primeira parte ne'e halo adeptus Arjentina iha Timor-Leste kontente tebes. Hakat ba jogu segunda parte, Arjentina nafatin hatudu sira-nia jogu performa. Iha minutu ba 56, jogadór Alvarez hatama tan golu ida. Austrália la monu espíritu jogu, kontinua defende sira-nia kampu rede no halo kontra-atake. Nune'e Austrália konsege hatama golu ida iha minutu 80. Golu husi Austrália halo adeptus sira iha Timor-Leste sente fuan tuku-tuku tebes. Iha minutu ikus nian Austrália koko atu hatama tan golu ida, maibé la konsege, tanba guarda-rede Arjentina Emiliano Martinez konsege salva tiha bola. Jogu ne'e remata ho skor 2 a 1, lori manán hakat ba oitavu melhores. Vitória husi Arjentina ne'e provoka adeptus Timor-Leste organiza pawai hamutuk ho adeptus Portugal sira hale'u sidade Dili. Tuir oráriu iha jogu oitavu melhores, Arjentina sei hasoru Belanda. Antes ne'e, iha jogu primeira, Arjentina lakon hasoru Saudi Arábia ho skor 2 a 1. Iha jogu hasoru Méxiku, manán jogu ho skor 2 a 0. No iha jogu seluk hasoru Polándia, Arjentina manán ho skor 2 a 0. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.